njyewe nashaka gushimikira ku ijambo ryashyikirijwe n'umukuru w'igihugu wenyine ubwiwe aho yavuze ati urya mu minsi iza murahakwa kubura imishahara imiti murahakwa kubura imyavu y'ikizungu mu nyuma haravuze ati njyewe ngumaniyumvira igihe dushobora gushika kuri zero abantu ntibategereye zericiciro mubwawungariye avuga ati zero fura ni ukuvuga igihe leta itagira n'ifaranga na rimwe ati mbona abantu bariko barahunga aterega birashoboka ati kuko hariho deseta bitarafaite de de hajya rera abantu benshi ntibategereye ivyo ariyo e, nigihe haba hari ikibazo mafaranga y'igihugu kuberako ko igihe kiba gifise amadeni y'umurengera kidashobora kuriha inyungu z'ayo madeni muri ico gihe rero twovuga tuti muburundi bimeze gute dufise amadeni menshi amadeni dufise arashika mirongo itandatu ibice mirongo itandatu n'ibice ku ijana ugereranije n'amafaranga y'igihugu ku muntu ni ukuvuga wewe namba ufise amafaranga ijana umenye ko amafaranga ufise amafaranga mirongo itatu n'abiri n'ibice bine ku ijana ibindi ni deni ucawumva rero aho uba ugeze ikindi basi gisigura umwene ibyo bihugu iyo bigezaho ni uko bidashobora gutuma birangura amabanga yabyo mu bisanzwe bita fonkisiyo regaliyene n'amabanga y'igihugu usanga igihugu umukuru w'igihugu ariwe bwiza kuyaraba ahanini cyane aho nabyo n'ibyerekeye amafaranga y'igihugu umutekano w'igihugu ubutungane mu gihugu hanyuma n'imigenderanire y'ico gihugu n'amakungu eh, ni ingene rero hagati mu gihugu eh, cyo bitare is affaires interieur ikoreagitiba bitero kare biba biriko biratembera mu gihugu